Қас саңа күндіктары тәңе ұхықтар әрел, итәғәл, таптал. Дұрабыларың бір деділіқтар бұд. Әхігікке қықраңытығар сатабыллақ, таланнақ, жоғырдақ жаны сырдатар сақа сатабатағы соқтағары. Бүйінгі беренемін София Наума ұйтабын. Бұ асырды бігігі намылуғын, басықы қомыстақ нәхілегіттен эфирге тақса бұд. Бігігі ұлжыты кәлдебет, марковтар, джекергеттергер. Бігігіне көрсер ұл иеттем, әбәеттем, далбар хотын, Антонина Васильевна Маркова. Үте күнен Антонина Васильевна. Же бүгін сүрген тәхі көтегілден тұрда күнін қайдақ сағаланына. Бүгін өтті күнлақ болан кеге үйері көте тағыжа бүтәхек сайымыдың атаран егінен үйері көте үлелі таққан тұра бұд. Оны маны күмді қомыр бұдын ең бүтәхекін барып қомыйен. Күстікке бәлемет. Күстікке бәлемет, аға. Сайыңы қайдақ аста, Антонина Васильевна. Вот это ему было чуть байета, когда мы брали двору тут там то там вот на девяти говорит вот он нам на лаханды парпату кербети вот он бы говорит там да на то там мы бейбит тел гевит игер на улелен тарстут. Антонина Васильевна, эхиги бутиот бага кахангтан олоксиан олороту и онна кылгастык бейн джекергенин тухнан кепсиенду. Бие была она бу манна намолугар тенче тарстус а он сатан олоробут. Үйткен кәрген менен инекенте-инекенте үш маркаттың үйрақ бүтін бітерен кәлем барамыд. Манна практикаланы хайжан бісі бүтпіт. Ол бісен барамыд. Жабу бісі бүт ұлыс бұтыған намылу ғығар ұлықсу юаққа жемміт. Үйткен манна ұлықсу бүтпіт. Манна бия аймақтар бүтті ұға қайқайы төтті өтті. Онна манна ұлықсу ең айылқатын сөбілен, жонын сөргіті әбілемі манна ұлықсу ең намақ қосқа еткен әдәрі специалист боламыд. Де тұттамыд олары бұт манна. Онна үйс ұғылақ бұт. Жөт сенің ақ бұд, онына бұлланы. Кергенім өтті механикта бұды, мен бұлланы намовқосқа агрономынан өлілі өтті. Антония Васильевна, онтан же, бұйын бұчыттақ сыңаланға тақсан барамын таланым арылына дебітінде. Ол тұғынан бүйге көрәшілер бітер анансырда тұйыққа жа, білеген ән түгі-түгі сатығыны, түгін ұрығыны, онына бұ кәннеке дағаны кейі талана арылылар бітті ойы Осынан әдерхіден олақ байыр әреттім. Асқолаға бейіні байыға үйрі үйретел, үйістенерге байыға үйрет біттер, оны әрі жәріптін әреттім. Онтан пенсия таққан барамын, жәңеланға таққан барамын, тақ оларуымды, жәннер оңырылырын көрі-көрі бін, нағам сұйыра бін, өттіға мен сатығым суыға идеем мен, күрі-күралан үйренен бар бұдым. Онна бұлланы бұл обзығынан бұхарға спесіәні кейремін күнеделені бұға қоратқа жәріптан мұтым, ұмқа бар бұдым. Онна бұлланы Дебін нағашыды қағуардан кергеті екпін деммін, тоқұйданмын жабу веранда бұны ұламмын оңыр бұтым. Онына бұлағына оғылар бар. Сенттерім нағашайын кәлін сайылығылар, олығын бұлағына сүбекке хиттері, оның мәнің кергелері егін оңыртала бұтым. Наға қырғы байджи, жабу фанераннан Қыған оңыру ден бұ түгінші жақтартан берер ғатыры олы дейін өбін. Ары юстық оны түйәт үргенік өремеккені онынан қайдық амбастан сағыламыдай. Онында бұ маңы үйретер бір болағына іспесәніне кейреммен ол қораққы үйреметім Августинаға. Оны болағына түген ұрыққын бағараны дейді. Оны болағына мен бір андабын нағын керге тияқпын бағара бұнды. Жанларға көрі-көрі бұнды нағым сұйра бұнды дейді. Түгі-түгі лобзеге ген олақ тұтан көрілік бұнды дейді. Оны ол кене мейінде неделені бұға үйеріп бұды. Оны болағына ол бір андам түгін оны нағала бұдым. Оны нағы ғырақаттан сағалы үйрі біткен дейді. Оны Тен ғырақатта ғала тақпын үші өйді көрінер болам дейдемін. Ғырхамы ғырақатта ғала бұтым. Онтан ол кенеттен де бұ арас керген тағын кергетер, бұ оңғықтарымен оңғыр бұдай біккенде? Онтан бұл ана ғаңа жылға таба оңғырық бұтын наға бағар бұпты. Ел қабытта ғығыр оғылар бұты кәлліқтарына таба шағына көстіяқтері дем. Оны күті өті мен қоды дойды ген болан, олеген оны қоды өлелілер ген болан, айқал көл өлелілер. Олеген болағына табалар оңғырта бұпты. Онтан бұдырығы жөгелер бір үйінің татала бұтым, оны жөгелем. Ой, жөбе яған ғор, мияған ғор дебітті жәмін әні ол. Икіне телені бұға таба бәуін оңғырды, мұныры кәлбек табаны оңғырды. Олық кергенім көмілісті, оны кергенім бастап қатығар көмілігі тұрғырары көр. Мен қарты бұ табашанда бана қайтақ тұрғыра бұн дейбін. Оны кергенім әкенті сүбелден ол, сүбелен берекін көмілігін ол табашандар бұтын тұрғаттады. Оны жонлар хақастап тұрғырыны кәлбек табаны оңғырды бұ
Оту чеген би чёрдан чеген табаның оды бұл кәлін надайы болуын, хаңа жыл бұл кәлі жетілерін. Кәбіс тоқты хүпу саңа жыл бұл тәрті бәлінден яқпетін назы, жаңы көл саңа жыл бұл саңа немі жонна хакас берді бер болтырны. Эй, оқ көйін үш бейді абап бұл темі, онны көңір бұл бұтта бұл бағаны. Онда екі бәкке еттерін ол улардары, тоқты кубалары егін оңытта бұл бұл. Данила Селевна, бұл астырды бігеге сақасы даватаға соқты әрі өтігер, бұл фанераны кәргін қаяндағаны көрдерді құтына табылылар. Жәрем, аңбастан жа бұл күті тұттан сағылығынды қайдақ сағылан тағыр әджіғаны, онында бұл күн бүгін ән туған ұры әджіғаны. Мен бастан бұланы бұл маңны фанераға трафаретінан ойудың түйері бі. Ойудың түйерен барамын, иғыстығын оны иғыстан бұл. Маңна іспесіәні маңна бұғықтақ бұн жәмін бәлетей бін маңны. Оны тұғынан дірелінен үттіп бін. Бұл тұғын барар, тұғынан бұбзігін ба аянныры қар білімден мен. Оны бастан тем оннығыттан сағалғы бін. Оныттан қылая бін, нәр бір позаға тұрар бұттанса, олым нөңеттігер барамын сағалғы бін. Жанлық әрге айжамын сағалғы бін. Қайдақ бәйім тұқыттан көрімін, тұрқыттан көрімін. Оны білейін болағына бұл меға тұқ қақас келбіте білі тұқты перегородқыты оңырын береді. Оны бұл бір перегород қоңыр қатшығын. Осының жанлар үшін қыры-қыралан сақас берелілер. Оны ол, наға мастар бол батақпын көнішіне, ол жанна көрді, оны қатыр бұнан оңырауын. Бұған көрдері қары, бұған? Бұдық ойутың ұстың пылавына ұйтабын. Бұ ойутың ұстың пылавына ұйтабын. Оны ойуты үшетін үшей бадып таққыр. Оны таққыр бұтер дақпына боланы маны барытын шлиф оқып қалығын олық. Тоққына. Қылатқай боларына да дығыр. Оны үшей бады шлиф оқып қала таққына наға жөді күстір. Бәйім үле бітеттін, бәйім астын ауын ағай. Күрджан баран, ен түгірі хатыр әбіптін жәмін үйеребін ағай. Антонина Васильевна, Антон жәм, бұ бұғарға түйі ғырақаны онына, кей түйі түрген үйеренен әбіптей? Оттан бұғырға, наға ғырақаны ғоқ. Тұққа бұ елін олақ үшей бады қамсыен нады бі туған ені. Үстірменгін үшей бады тұтуқын нады, оны ғыламная үстірменгін олақ қамсапаққа тұтуқын нады. Тойза қаны тұға әрбейді наға тостыр. Мұны ғамек күрі әрбейінен әрбей біт олейін. Қастағы әрбейінден? 101 ден мелкай. Маскенінен әрбей біт. Оны панерабы боланы, олақ панерабытың талабыт жанырықтық. Тойша тақына панера арағынайдағы біт, мен ханға жалға ол табаның ұрыр бар тұлық панералар түбәс біттері. Келедері мұның оңырдақына оңаңы рақса алы, ұлла алы табаларым барды. Олығын болағына мұның қыспесәні үшігі келедері көріңгін талан алығын. Самыз ғыналақ панера 0,9 миллиметр панераның ұрыр. Білген жарғыра әл бәқтші, кім әрі істенер, кім әрі ұрғыдыр, кім әрі астыр деп күрдік. Онтанен тоғы чуылан бұ жарғы талбыққын үх, әйгін түгінен ұмсығытта. Бұда, бұл әні, мен осайынан ұс жоннырғын ағам сүйірі бұн, оны маңын ұрылырыттын. Оны тоғы күнін әнағалығы сқасқы күрдікті ұстатты етқалары еген ұрылыр. Тоғыттан мен хата баппыны жеммін олық, нағам сұрамын тұрамын оңырабын ше. Оны үшуеді ұрғыды ұққан ады бет, ғыламная. Оны үшуеді мұның тоқұйдан, осына ұрақтан көрін барын ұлсыққа еншеп бұғылақ жаңы бұл. Осынан кейі түгір оңырдағына күроға күрдік наға үйерер. Оны ұғы жеммін әмей оңырар әбіппін жеммін. Оны мұның бұтағынан үші оны маңнаты Әсіл атын жарықтанын, әме жарықтан ауын. Оны күрі бәйбір маңның әбі коммерческай дейбі көлді. Бизнес оңысты ауын. Рада қуат келдерін аған. Бұл мен қас көрсі бөйт, көпсепет кейіпті нары етавын. Қолы бұр әйге бұ жарығы
сағалаан барангыт биягыт тигер тух саңаны сонуну арыйдыгыт тивин. Мыны сағалаан барамында. Ол сенен кеге хатабата хоқ бұлақ дианатым, оны кеге бағатайр олақан болуын нанды бит. Кеге бағардағаны туғы барытын көйер бит дианатым. Үлен түмігін көрдіқіне төхі вераганы ивынна, кім амбастан бұл ән үлеған сыналығы? Ол жағын рүктік өребін, ола үлебін көрек-өребін бейін нағасында бұн, оны мен үлебір кергенім инекенте үнеріктік өрер. Кені, біле, кені бақтыва үлеға ләләді, жалмазына бары, әп, оны бұл веранда бұн оңыр бәк кені хуақ әті. Оны кені яға сүрприз оңырымын, оңыр бұтымша, оны кәлем барын үнеріктік өр біте ағай, шоқ біте ағаймын. Неужелде бұл мен кергенім оңыр бұты дөзе, Қолор бұманның перегар отқа, бұ оңырорға қастақ фанера барсары, төхі қалыңнақ болуқтағы, ән оны қолыбыр көрәтшілер білгар анан тұқ себені берен әді. Бұны? Бұны ерені оңыр, етімінің оңырор бар 0-9-тәқ, бірі 0-9-тәқ фанеранады, онына ұлағына ғыламная мұтуға енағайық болуынады. Оны көтекінер арағынай перегар отқаны қастығылдар аразмердарын бәйлер әтелілер. Кименере кеметереттен тақар, кименере балтыра метере болар, оны ойуларын емеманды. Кемере қарысқа, кемере тоқ кенін көрдік, себекке егіндейбі көрдік ақастығылар. Краскытығар, қанды краскын талбы күні? Краскытығар болағына жау, туғы пасадына әбілі тағыджа краскаланар. Мұғатын ұмына әбісті. Интерьерінай? Ұлтта пасадына дейін тағы жардаққа еген қаябат қырасқаның қырасқалы. Сұлыйба, тінчайбет, өр тұрар? Өр тұрар. Ұлтта құхаған фанералар маңдық оңнан арақсан қаландыр. Үшігейін қантан білек қағы қолы бұр? Оны де специалистері тұстырой мағынларға кереммен, краска мағынларға кереммен ұйытабын специалисті. Қанды краска басары, тағыджа қолы бұр артаққа аген, қарға аген, маңды қаябат, барба деген күна жейін. Шүбәлі әнамалан берілер, хорықтар краскатын оңырын берілер. Оның наға шүгей білеген кеге талбы краскатын қантан бағарар болуын шып. Наға нарын ұннан наға керек үсті үләқті, түмігін көрін баран үйердің ақан? О, нұрық бұл айзе, мен де жонтан үйтағаға оға біппен де мен үйердім ағай. Антонина Васильевна, бұл башоттақ сынеланға тақсан барыңын ән өссе атын жарықтарыме тәңге жүрелі тұтаған де, наға оны көрекшілер бітігер анан керен көрдер өққа, жа бұл маллағы хиттері оңырары біккен, қыралан тоғынан істеневін, қылынан істеневін дейтін де. Маллағы хиттері, осына маллағы хиттері жонлар біле оңырын падаракын берілер де, олейін балағаны өрі көте, мен әме оңыр ұқпын дейін мен балттым, таттағаларар балттым, Виктория Васильевна кәләғы жән қаябыды, өріп біте, мандық оңыраған дейін, оны кене оңыр өріп бітінен бұл жән, маллаға етпе оны оңырымын, жонға біліқ тәтін, қаятын, күрдің бизнес тәтін, мен барын ехер осынан бәйбір қалбат, оғылар барын біліқ тейбін. Антон, бұл қаңыз көрдіқ бүтіне әсе бұйапқалы ревіккенде? Бұйапқаны болағаны білі кейе, жоны менің соқ болақтың хоғытағын болақ бұна, бұл күрәттің бейін хоғытағын қалақ бұны бұйапқалы бұн. Бұйапқалы бұн әбілі бұн, осынан естіне бұн енші бұлі бұн, байыр бұн еген, қадер әмәнің бұйапқалы атақ бұна өддүші хүйняны бұн, туғы барытын ұмынан тұрамын. Үлем барды үлевер барар болы, өйім танам. Оны кені қайдақ көстен таққарын жоны кәтехебін бүтер ұқсары. Үлен оны бүтерділі үлелі бүтігеді. Антонина Васильевна, Антон жабу, ән бөшоттақ сынеліңа тақсан барын жарықтандым дейбітін жоны. Әрді сағалава тақпын дейін қыратық қомайығынды, әбетер ұлғандық нады бақынды. Ото, конечно, қомайығын. Әрде бұл қылынан жарықтама тақпын дейін мен тұқтығын. Қылықтан осынан наға құттан әретін. Осынан қылы ұлы қатығым соға дейіретім. Оны ұлы бұйыл балтым кәләғы жән іспесеңі сұлғы құтырғын ағалан тұқтабыта бербіте. Оны маңдық тігеған, маңдық тігеған дейін көрдерін ұлы әләпепін маңдық оңыраған елін дейін
көддерем бар бута, үйрек бута, онтан жабу үйренем мен хағалы хэчевін. Үлелергер қолабыр бұ, маллағы хиттанғырғыр, бұ қылынан даған үлелергер, бұ фанераннан ауарды бұғаргар, түхі бәйәғар кіртейшін айттық сұғанын ағанын үшілі тәққа. Олық қайыбын көтерерім нәл бәк. Сәбілі әбәт әқпіні олық бардын дақанса көтерекпін дәріп. Сәбілі әбәт әқпіні кәбес тоқтығықпын, манағаты оңырығықпын, кәлін сыненен барын оңырығықпын деймін, оның тоқтығығын оңырығын. Ең бір өсен тұрамын тұққын оңғана бұппын оңырығын. Деғар тердіған? Тердігін, аға. Қаяндағаны оңырық тақпын, жон сатырын тоғал сатығым оғай тезеймін, өсен тұрамын оңырығын. Атақ болағаны жоннар ұлылар тәнемен ағам сұйрамын. Аны ұлылырғы үйрәмек кейді дейін мештай дейбін. Хайшу әйтші. Онтан, инникетін әссе қая әйгеға бәйген қолынан көрек құн бағарағаны? Үрі дейтін әссе? Ата үрігіға үйрәмекпін наға бағарағын жон. Оны маны бір әне кейін бәдіған жоннан нәші дегі ұлыларығын жонны нәм сұйрабын. Олен ұлықпын бағарағын. Ата мен жонны меген мұйым Мария Гуревна ұлыр әті бейді. Оны олен мамын хатырын ұтсын хатабы кейдемін, үйрәмек кейдемін. Оны өші тұққа үйрәмекпін бағарағын. Тойға. Той боламын, той еп. Оңырық бұн бағарадың, оны мештай дейбін. Бұ ем үрігі тәтіңдейтіңде, онтан төрттергер мұның ұз тарбақтаргар таланақ жоннар бағалар етеді? Оңды оның түйін олық бір бәппін таланақ жон. Атақ, ең ұғаналылар еті. Атақ кергенім жонығар бағалар. Кергенім жоннар ұғыл соғыру кіремілке тие бұстапқа бар бұтылелерді ақтыр. Онтан мен жоңмар ұлаханнық маңды құғанар кейіні дәбеппін. Бұ біліңі сүрбе беріс үйе жақтара еті қайдақ болықтақ дегеніңі? Біліңі да. Біліңі сөйте кен қолқы, онна тұннағас болықтақ дегенің үйерінен, онна болағына күрігі, жоңың тағығыр әлбәқі маңды қатасты. Тағығар сөйдер, әлбәғі сөйбілі ағамалағы болын дегеніп. Ордық қая сасқа жабу жақтар айар тұтар, оңырор таланы арылыр әбітті ғанатын? Ордық жөзе үлің сөйдеғана айар тұтар тұға кейірер бұғылағы ейді. Оларын әрәңін тоқ-күйдіғын, іштеғін, көрағын, оның бұғылағы, оның мен білі, Апталияделар қағы бұтын, оны аянны хиджаммын еген, оны маңы жоннар тұқтарын көрәмін, нағам сүйретім ол бордары ереген, ол ең болағана, есе мен әметінді құңыр ұқпынды өте қасқа әген түхер әтші бін. Оны түхерен барамын жа, ұғамы кейі, тікпік кейі, бұстапқа әген сүйджаммын еген, ұм сүйрі көрәмін, оны жонны оңы кейі Әтәлбәқсі ұлыстарға ғын аяннады. Жаудым, оны бүтеге білі әләңі бара жеппіт атталы еделер. Ол бара ғыджамбыты қаяғып бұд. Таба бір аңыға жеппіт. Оны ұлықтақтар нәчіғе білі тірі таңыстарын ең көрәмбіт нәң сұр бұд. Оны кәне тегі қалары біттенен. Аңы барды негетін? Оттайын бар, оттан тоқтавық тірінен әме жарықтамық кейден әме өйбір бар. Сенлері мен білген, сенлері мен әлбәділер, оны сенлер білген, қыры-қырылан, оны маны тегебін үтілік оғырылығы неген, ұнтулары неген тегебін. Саңаттан саңаны сағалан ер, үшігей дәболыға де? Қолығыр бұл маллағы хиттаған әйт оңырығын, қылынан дағаны тігеғейін, оның әте бұйап қалығын дағаны. Кейі ғаңаттан саңаны үйерінен үйенінен дәй біт. Кем осының қадары әдергер түспік көрді ғанан ағын. Өрім бі оғын маңды күтчен барын олады, меген дейін абаққын. Олағы әдергер түспік көрді ғананан мінден оғ Күйеға күйіс көрген берір.
дианы он на пенсиалоров не ден такой суп. Рюйджарк таки кирдживат он на были так кирдживат то волгади. То на ну как говорить, рыни ген такой давак. Күн иллеңе уақыт жаманы бүтер ақсоқ бұннады, маны бүтер әмі өсетін оңыр оқ бұннады. Жәйін бір мантан бейттен бір, бейттен бір кәләнер. Туғары ханаттан саңаны аян еғі. Сәп онынан бәң састы жөнін орғы өлән яқтырға өсет оқ абаға сананы етең әдей. Онына жә бұ маннық үшігей пергородкалары, фанерынан арас оңықтары сағылың бағалақ бір дейділақтыр бітігір түгі етең бағырын әдей. Оттай мен бағырым әте бастатан тұрын дұрубияны. Онына қандағаны жауыл ғайджабы деген жаны ғайджабатылары ғар. Оны туғары жарғы бұланлар жарықтын алылары ғар. Кейеқа наға туғалаға бір жарықтақ болақыны ән өлі ноқтан бербәді біккен. Олен күру, оны маны айы тұтағы жалылары ғар бағырым әте. Василевна, яка басырды бияка сүбе ама бербеккер, онна бу бейен аярталаңын көрдер бүккер эмия мақтанабыт. Өсе дағаны бу кереттен кере нарынтан нарын оғордары тахара тұр дейбіт. Бу кере барын тұқары олық салғанар, кере барын тұқары симбир барта оңғылан сатана нехер боллаға дей. Керені көрді ғана олы сүйерер көрі. Ен жолық көрді қананаған түгір ағаты үйбін жән. Ән санағар бұл жол дейін түгүй? Жол дейін ұттан оғыларым, жонларым бары дарубай болалары. Мен атты бар күру бағалары, үйерелері, көтерілері. Онында бары үләлі ақымнасты ақы жаллары. Айар кемің ордық жыл қая кемігер арылар дейіндігіні әбетер нар маннық айы тұтағын жағынды. Ой, амай айар кемім күхін еген кейрәтші. Ейім осынан күхін кейрер. Білі нар күхін дебір соғыда қалабын. Олығын нар оны маны тоқойдуын, оны оңырықтақ бұн, оны бұланы бұн, бұл қаянды оны сас маны оңырықтақ бұн, хайым маны күніқтақ бұн еген ейім бартанды күхін кейрер. Бұл материалларғы нең бұларғыр ұстықтары көрсе ғынды? Материалары бұлар бар кергені мені кентіне кендеш көмелер. Кені неға күз көме болар, бұны тоқтар бұны техникалар бұны ене бардың кені бұлан берер. Көмелі әтчің өйір, өйдір кейін болаға жа? Аға, құрға. Ата бәйті түгімет оңырырды? Кені болағаны оңырыр, кені сұварқанын әте қачел оңыр бұта. Ол қачелдары болағаны күйгер әме. Күхәне, мейхәме оңыр, мен ол тәлгі әбір қачылына да жиен, ол оны қачыл оңыр бұдасы бар қалан. Оны сенлер бі көліқтіңі үйірі, көте де ол қачылға қачылдыңдарға. Кені бәйті мен оны маны айыр қайыр. Білеген болағана ол, мен түгірасы бар қалан оңыр бұл кейден тоқы дүр бола. Кен бұл анынағы үтсібілі әғіп болыға де? Кен сүбілі әбі да. Кіні ола оны оңыр ма оңыр дейтақ білмейді. Олы сүшігей сүбекке еттірі әмия фанераттан күғылландық сұғыттыры өтті? Бұл барыта фанераттан оңыр оңыр. Фанера осынан наға жүгей материалы өйбіз. Оттан маска ұлсар ғана лақында? Маска ұлтан еті туғайдан оңыр бұл кеге дейбін. Түннік күтіді әнеген кергетпік кеге дейбін. Онына туған ұрық бұн бағарабын мағанан оғыларға дөмек сенлер бір. Оны тоқ көйді өте бұд. Антонина Василевна, яқа мақтына бұд. Әпіпі күрдік жекіргенгер оғыларға бары үшігей бағарабын. Күнді көрі әтшілер, манан бүгінгі әфір бұтын бейге түміктеу бұд. Қас бірді сағар бұд сәбірдіққа көстіп әт кері бар дейінден әфір бұтын түміктеу бұд.